Bonsoir mes amis. Sabah al khair alaikum. Donc nous sommes le 2 décembre. Donc le 2 décembre. وراح ندير لكم une vidéo يعني courte sur le feuilleton تاع les conteneurs اللي جاو يدخلوا من تونس par le poste frontalier تاع بوشبكة في تبسة وحكموهم donc les services de sécurité ولقاو فيهم des parkas militaires. Donc درت لكم انا une vidéo parce que j'avais pas encore les éléments. وقلت لكم il y a 52 personnes dont des cadres, des douaniers et des cadres de la douane qui sont entendus par les services de sécurité sur cette affaire très grave. Très grave. Tentative d'introduire frauduleusement sur un matériel militaire. Les parcs militaires, c'est un matériel militaire, et ce, donc avec des complicités. Et aujourd'hui, le 2 décembre, Naqrat al-Watan, un article pour Watan, affaire de la saisie des parcs militaires au poste de Bouchevka, Tbessa. L'importateur recherché par les services de sécurité. En fait, l'importateur, il a été identifié, il est en fuite. Donc il a été identifié, les initiales TAO, donc MB. Il est âgé de 56 ans et il est le commerce TAO ou Winniskoun, et il est originaire de Bir Al-Adel. Donc voilà ce qui explique un peu Khidmata. Avant de parler dans les détails de l'affaire, dans plusieurs de mes affaires, de mes vidéos, plusieurs. L'axe, la région d'Atbessa, Bel-Adel, Tbessa, c'est une région où, pendant l'indépendance, où il y a Aïcha de trafic. Où les autorités يشغلوا على بالهم وخلينا. توانسة يجيبوا السلعة ويبزنسوا ويشيلوا منا السلعة ويديوا والتواني يديوا ويدخل الحاصل du grand trafic. Mais à l'époque, c'était un trafic يعني كما نقولوا تاع الماكلة تاع لا نوريتور الزيت والفارينة والدقيق والقهوة والسكر والدواء والدقلة. هذاك ولا ذاك الماتيريال دو غير ولا يدخل دون دي كونتينر جايين ستادير كيما يقولوا لو لونغاج ماشي نقول لكم بركا لو لونغاج تاع كي لي ترافيكون يحبوا يدخلوا كاش حاجه برويبي من الايروبور ولا من البوست فرونتالي يقولوا كيفاش دخله يقولوا انا خادمين طريق. هذه الهضره تاعها طريقه مخدومه ويجيو ويدخلوا هذا لافير كانت تجوز نورمال. لي كونتينر لي 4 كونتينر كانوا يدخلوا نورمال سين يافي با ربي العالمين والشهداء. يافي ان انسبكتور ان douanier. D'ailleurs, Babin, c'est un ancien militaire. C'est un ancien officier de l'armée. Donc, الطفل خرج بالتربية تاع باباه خرج c'est un type honnête, nationaliste. حبس les conteneurs قال لهم il y a quelque chose qui ne va pas. أنايا ما خليهمش يخرجوا هاد لي conteneurs et il les a bloqués. ترانزيتير باش نورمالمون يجي يحل ما جاش وقاعدين هذا l'importateur parce que le douanier ne peut pas ouvrir des conteneurs sans la présence du transitaire désigné par l'importateur. واش داروا بلوك قاعدين واش يديروا راحوا ينترفينيو au niveau de la direction régionale تاع تبسة. واش داروا عطاو انستركسيون
instruction, mais doit l'inspecteur dire non, tu libères les conteneurs. Dit moi non, je ne libère pas. Et ils ont pris une décision de le suspendre. La DRH ou le DRH, aucun amara, la direction d'Atbessa, responsable, ils ont bloqué, ils ont gelé le khidmat à l'inspecteur. Mais l'inspecteur ne s'est pas laissé faire, ils l'ont suspendu, ou je veux dire, il y a pas. Il alerte les services de sécurité, il alerte la direction générale des douanes, il alerte le ministère des Finances. Et, qu'est-ce que je fais? Des responsables, Joe Mzaïr, les services de sécurité, Joe, même les officiers de la sécurité, de l'armée, la sécurité intérieure des services de sécurité, Joe, la gendarmerie, la police, Joe, c'est des parcs militaires identiques aux parcs militaires de l'armée algérienne. علاش انا البارح في لا فيديو قلت لكم هذه ça peut être une affaire de parc هكا يجيبوهم يبيعوهم. من بعد جو مشي دي كيفاش يجيب بارك شحال راح يبيعهم هذه باش او يخلص مش عارف قد يخلص الرشوه باش يتجوزهم ويخلصوا مش عارف شحال باش يعقبهم باش يبيع لي باركات واش يربح فيها. الله il y a du flou. Donc j'avais préféré parler d'une affaire de sécurité nationale. C'est-à-dire, il y a des gens qui ont payé très très cher باش هاد les parcs يدخلوا للجزائر pour des opérations de terrorisme. C'est pour ça que j'avais cité l'organisation terroriste, le MAC, ou l'organisation terroriste Rachid. Et وشحال واحد سبوني نتاع الماك هذا سبوني يلا يسبوا يعرفوا غير يسبوا والماك سي با دي تيروريست سي لا باسكو انكومبريهنسيبل كو واحد ان امبورتاتور يجيب دي باركا يديبونس يجيبهم من لاشي ويجيب باش يبيعهم بعد في لافريبري ولا وين يبيعهم؟ وين يبيعهم لي باركا؟ يبيعهم في لافريبري. شحال يبيعهم؟ Donc ça ne peut pas rapporter le bénéfice, Zama, si c'était une opération économique. Ce n'est qu'une opération de terrorisme qui se préparait en Algérie. Il y a quelque chose qui devait se faire avec des terroristes, des tenues militaires. Il y a une opération. Et donc, je reviens à la douane. L'État algérien a la peine de ce qui se passe. Au Belad. À la peine. Puisque la gendarmerie et les services de renseignement généraux ils battent les rapports à leur réaction. Belad, c'est une zone, on a l'impression qu'on a fait Monte Carlo. C'est pas une commune de l'Algérie. Non, ça n'a rien à voir. C'est bled, Aïcha, مش عايشة sous le drapeau تاع الجزائر. عايشة الدرابو تاعهم تاع les trafiquants. Tout se vend là-bas, tout se vend. Slah, la drogue, drame, tout se vend في البلاد. Au vu et au su de tout le monde. في القهاوي, في les magasins, تروح تشري واش حبيت. يخص غير ما تشريش النساء، مازال ما داروش النساء وما داروش لي زيسكلاف. هذو مازال ماهمش يبيعوا فيهم. ويخموا بيانتو يوليو يبيعوا فيهم ديريكت. دونك هاد بير العاتر والبوست فرونتالي تاع تبسة جوات تبسة هادي لازم لهم دي سيرفيس سيكوريتي سبيسيو ماهمش هادو اللي راهم دوكا نو سبيسيو لا دوان دي بيرسون سبيسيو لي دواني ماهمش هادو واللي يجيو للبوست فرونتالي بوشبكه بالمعرفه ولا يخلصوا الدراهم كي يجيو
قلت لكم لي دواني على ليبوك يخلصوا دي مليار 1 مليار وطلع باش يروحوا لايروبور هو ريبو مدين ولي زوط ايروبور ودوكا ولاو مع تونس سي البلاصه تتشرى با بور توس تفهموا مليح مي لي دواني اللي ماهمش ما يخلصوش دراهم باش يروحوا تما وكي سون با كورومبو والو ما يهضروش بيرسون نو دينونس يشوفوا واش كاين تما كومون سا سباس بالك تقول واحد يدير رابور ولا سينيال ريان دونك لازم هذا بوشبكه هذه تبسها كاع وبين العاتر لا جوندارموري لا بوليس دواب اتر دي زيليمون سبيسيو اللي يروحوا محزمين كما يقولوا وما يتشراوش ونتفكروا كما بكري في لي زيتازوني اليوت ناس مع les ils luttaient contre la prohibition تاع الكحول وكلش جابوا يزونتو كلش اللي يجيبوه يخدم بوليسي ولا اوفيسي ولا يشريوه جابوا اليوت ناس حنا ينوفو ان اليوت ناس وكاين parmi les militaires ou les gendarmes ou les policiers كاين surtout là si on fait appel aux anciens et qui ne sont pas de là-bas. Il ne faut pas qu'ils soient les douaniers ou les gendarmes. Mais justement, c'est des sédentaires qui يخدموا ويروحوا يبدلوهم كل 3 mois يبدلوهم. Et vous allez voir, ça va être mieux géré, il y aura moins de trafic. راهي الدنيا مخروبة تما كلها. ها لا بروف. جايبين 4 conteneurs فيهم دي باركا ميليتير وجايين زادمين على البوست فرونتال. سي يافي با هذا التيب هذا d'ailleurs qui doit être félicité et il doit être encouragé باش يقعد تما comme responsable. وناضولو من لا ديريكسيون même la direction générale. كتب لا ديريكسيون جينيرال lui ont pas répondu و الديريكتور جينيرال دو دوان بعد selon l'article du journal بعد une équipe راحوا هذا شافوه ومن بعد راحوا ils ont pas donné raison à l'inspecteur قاعدين يشدوا له غير non respect des instructions والدنيا مخروبه. heureusement دخلت فيها دونك لا جوندارموري مازالها واقفه لا جوندارموري ودخلت فيها لا سيكوريتي انتيريور تاع لارمي لا دي اس سي heureusement دخلت فيها لا دي اس سي دوكا على بالي يفون فير يجبدوا كاع لي دوسو دو سيت افير وتشوفوا باللي سو كي با واش يبان من القضيه هذه. il va y avoir des ramifications très importantes في لا دوان في تبسه سورتو في تبسه في لا ديريكسيون ريجيونال دي دوان تاع تبسه. vous allez voir باللي qu'est-ce qui se passe. هذيك تبسه هذيك il leur faut des policiers honnêtes, des gendarmes honnêtes ou un bureau de la DSI légal. Parce qu'il y a des barons, il y a des barons, même ils sont dans ils ont pignon في l'État. Il y a un sénateur يهضر عليه هو حاكم قاعد تبسه هذه هو وخوه ديجا خوه اللي en prison. هذا جا لافير تاع كي دخلوا هذاك التونسي هذاك اللي عنده لاشين نسمع قروي. شكون دخلوا لو فرير دو سيناتور. كيفاش دخلوه؟ ما دخلوش على الجبال. لا قروي سي كانديدا لا بريزيدونس تاع تونس وجاي مع خوه ان ديبوتي دخلوه غير من البوست فرونتالي. كيفاش دخلوه؟ والو ما سمعناش اونكور لونكيت. هما راهم في الحبس اللي جو كخوا كي ا كونستانتين هذاك القروي. Mais on n'a plus entendu parler de cette affaire. وراها une instruction ما على بالناش. وراها من الناس اللي كومبليس. يا une femme ويا هذا خو سيناتور. مي ماناش نتبعو. بس qu'est-ce qui se passe في بين العاتر وتبزة. سي كيما تقول رانا في راسيسي. كاع
il y a un baron, il y a des barons. واحد حاكم واحد لوتيل تريكوني في تبسة وين يتلاقاو كاع كل عشية تما وقاعدين تما يترافيكي ويدخلوا ويخرجوا واش يحبوا. اي كونت يا بروبليم واحد يتحكم ما عندهم يرقدوا ويبداو يمدوا في لي ميديا باش كي بور اي سي بور سا نقول il faudrait mettre en place à Tbessa, à Ben Lader, changer l'autorité de l'État. D'abord, la justice. Il faut un nouveau procureur, des nouveaux juges. Gars, il dit bon, mais Khayram, parmi les juges les plus honnêtes, les métcherouches. Tania, les gendarmes, le commandant de gendarmerie et les gendarmes doivent être choisis. Le commissaire, le chef de sécurité du wilaya, كيف كيف. واحد تاع لا دي اس تاع لا ديريكسيون تاع باش يعسهم يعس كاع يعس لا بوليس ولا جوندارمري اللي يخدموا كيما بكري هكا كنا هذا يعس هذا اي سا مارشي بيان سورتو لا جوستيس باسكو حنا رانا نهضروا et on se félicite un peu de la liberté des juges. Et on se félicite. Mais malheureusement, les maillons du filet dans la justice libre, ce n'est pas des maillons رقاق. C'est des maillons où الواحد يخرج منهم. Et vous m'avez compris. Donc j'espère que نزيدوا نسمعوا الخير. J'espère يحكموا هذا وانا نقول لكم هربا في تونس هذا الامبورتاتور هذا الامبورتاتور تاع بير العادر هذا المافيو هذا راهو يكون في تونس وي يكون في تونس في القصرين ولا في القفصه راهم تما يتخباو يكريو اي تو لا تونيزي مالوريزمون سي ان بي في لا كوريبسيون بير كو تزاير بير كان والو تما لي سيرفيس سيكوريتي ما يخدموش ما يعرفوش وما يخدموش مشريين كيف انا نقول لكم en Tunisie tu peux faire ce que tu veux si تخلص الفلوس اي وسع الله غالب le président هذا جا il veut مسكين travailler شفتو شنو دايرين له y compris la justice والخبثه تاع النهضه ها هو قاعد في البالي ليه il veut bien faire mais لتحت حاكمين له كلش وي فون با لور بولو allez السلام عليكم